بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба нах, вайна тховса дуьйна дӀайолалуш тӀаьххьалерчу итт буьйсанашха, тӀаьххьалера итт буьйса ю, царах дон тховса дуьххьарлерниг ю, тховса тахана малх чу буьзанчул тӀаьхьа, тахана маьркӀажа ламаз хиллачул тӀаьхьа дӀаюьйлуш ю и итт буьйсанаш. Вайна ма-хаъара, буьйса денал хьалха йогӀуш ю, цундела ткъеца хьалха марханан буьйса тховсалерниг ю. Цу хьокъехь Ӏайшатас, радияллаху Ӏанха, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо дийцина долуш долчу хьадисехь: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Сахьихь Муслим чохь деана долуш долчу хьадисехь Ӏайшатас баха, тӀаьххьалера итт буьйса, тӀаьххьалера итт марха доладелчу оцу буьйсанашкахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀодаюкъ йоьхкура цо, шен чуьранаш гӀовттабора цо, шен буьйса денйора цо, Ӏибадатца буьйса денйора цо, гӀодаюкъ йоьхкура цо бохуш долчу хӀуманна Ӏеламнаха массех маьӀна дина, делахь и дерриге маьӀнаш цхьаьна тӀедогӀуш ду-кх уьш дона, хӀуманна гӀодаюкъ йихкина хилар. Вайнехан маттахь иштта олуш ду иза, цхьа хӀуманна дона чӀагӀвелла хилар ду-кх иза дона, цхьана хӀуманна тӀевирзина хилар ду-кх, тӀевирзина деш. ТӀаккха дона оцо гойту вайна буьйсанна, и буьйсанаш къаьстина цо Ӏибадатца денъеш хилла хилар. Кхечу хьадисехь Ӏайшас дийцина хьадис ду иза, радияллаху Ӏанха, къалат, цо баха: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, يجتهد في العشر الأواخر, цо дона дисина йолчу буьйсанашкахь дона къахьоьгура цо Ӏибадат тӀехь, ما لا يجتهد في غيره, и йоцуш кхин йолчу хенахь ша ца хьоьгучу кепара, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисехь. Пайхамар Ӏибадат дарехь дона даима чӀогӀа дона са ваьлла хилла, Делан лайшна юкъахь уггаре гӀолинарг ву, делахь а дона, къаьстина оцу хенахь, тӀаьххьалерчу буьйсанашкахь дона оцу хӀуманна чӀогӀа тӀеверзий дона, чӀогӀа къахьоьгуш хилла цо. Оцо гойту вайна и буьйсанаш, уьш гӀоьттина, Ӏибадатца уьш денъяр, иза важиб дина, и парз дина тӀедоьжна и дацахь а, иза чӀогӀа вай оцуьнга хьашт хилар гойту вайна оцо дона. ТӀаккха вайна ма-хаъара, маьждигаш хӀинца дукха йолчу меттигашкахь къевлина ду, вай лаьтташ долу чолхе хьолехь дона. ТӀаккха шайн таравихь ламаз ша чохь дан дезна чохь бисинчеран дона, оцу, именно оцу ламазах, къаьстина оцу ламазах дона хуьлуш ду и хаттарш, дуккха а дона цхьа нехан ца кхетамаш, нахана цхьа ца хууш хӀуманаш хилла хилар билгал долу дона цара деш долчу хаттарехь дона цхьа. Цхьаболчарна, дукхахболчарна дона дойуш и хӀуманаш делахь а дона, дуккхочарна дойуш дац уьш, дона шайна ца хааре терра, оццул дика долуш долу, оццул деза долуш долу и суннатах юха а кхетта. Аш, уьш болу дера цу ламазах хир ду вай дона, цуьнан тӀехула долуш долчу куцах хир ду вай къамел, вуьшта ма оцу буьйсанашна йозалла, дона Лайлатул-Къадр буьйсанна йозалла, дона иза вайна массарна а хезаш а, дуьйцуш а, дона дӀай-схьай туьйсуш а, видеороликаш елахь я аудио, дона дӀаязйина хабар делахь я муха делахь дона, массарна а вайна хезаш, гуш, доьшуш ду иза дийно-дийно, дона мархий баттахь а, къаьстина са а долу иза дона тӀаккха. Ша оцу Лайлатул-Къадр буьйса хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и буьйса, تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان, аша и буьйса лахийла, и Лайлатул-Къадр олуш йолу буьйса лахийла, аша тӀаьххьалерчу итт буьйсангахь лахийла аша иза. ТӀаккха итт буьйса хуьлу иза, хӀокху мархий беттан 30 де хилча, исс буьйса хуьлу иза, 29 де хилча, дона, тӀаккха цхьаболчара хаттар ду цхьайолчу хенахь. 9 буьйса бен ма ца хуьлу, 10 буьйса, хӀунда аьлла цунах дукхах дерг цу шиннах 10 буьйса йолу дера, и терахь дукхах дерг дона 10 буьйса йолу дера, число боху ду-кх иза дона. Терахь дукхах дерг 10 делла долу дера, 10 буьйса аьлла цунах дона. ТӀаккха пайхамар кхечу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Бухарис, Муслимс дийцинчу хьадисехь, Лайлатул-Къадр йолчу буьйсанна гӀаьттина ламаз динарг, хӀоьттина ламаз динарг милла велахь а, Делах тешаш волуш, Делера шена ял хиларе сатесна а волуш, цуьнан дӀадаханчу къиношна гечдийр ду аьлла дона хьадис деана. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис дона. Оцо гойту вайна иза и суннат, деза суннат хилар а, вай оцу хӀумане дона чӀогӀа хьашт хилар, къаьстина вайгахь тахана лаьтташ долчу хӀокху чолхе хьолехь дона. ТӀаккха и ламазаш, таравихь ламазаш, уьш маса ракаӀат ду, уьш муха дан деза дона, цунах лаьцна эр ду вай цхьа доцца. Маса ду уьш, маса ракаӀат дича мегар ду дона. Цхьа ламаз дина со Ӏад Ӏийча дона, кхачам буй цхьа ламаз ас дича дона. ХӀора буьйсанна цхьацца ламаз деш со Ӏад Ӏийча дона, иштта оцу буьйсанна ламаз динарг, Лайлатул-Къадр буьйсанна ламаз динчарах хир вуй со, хир ву дона. Цхьа ламаз дина и Ӏад Ӏахь а тоьаш ду иза, мегаш а ду иза дона. ТӀаккха цул совнах ваьлларг дикан тӀехь са ваьлла ву-кх дона, ши ламаз динарг дона кхин а гӀоле ву, кхо ламаз динарг кхин а гӀоле ву, 10 ламаз динарг кхин а гӀоле ву, иштта дӀа дона, кхидӀа а дона. Хьайн аьтто болчу ламазаш дан аьтто бу-кх хьан. ТӀаккха ламаз тӀехь дона Къуръан деша ца хаьа суна. Иштта айса дийнахь деш долу суннат ламаз санна, иштта терахь дан ният долуш ас дӀа а дихкина и ламаз дича, мегаш дуй суна иза? Мегаш ду, дона, цхьа а галдаьлла хӀума а дац дона. Иза ламаз ду, иза ахь цу тӀехь Къуръан деша аьтто хилла хьан, дешахь дона, иза дика ваха ду, амма дона, ахь иштта иза дийнахь айхьа деш долу суннат ламаз санна, дӀа а дихкина ахь дона, таравихь аьлла ният долуш я тахӀаджуд аьлла, хьо вижинчуьра гӀаьттина ахь деш и делахь, тахӀаджуд аьлла ният долуш ахь и дӀадехкина, иштта ахь и дахь, шиъ ракаӀат суннат ахь дахь, иза хьуна кхачаме ду. ТӀаккха дона суна цхьа къулхӀ деша хаьа дона, хӀора ракаӀатехь къулхӀ а доьшуш, ламаз бисмал дешначул тӀаьхьа дан мега ас и ламаз, мега, цхьа а дуьхьало яц дона, галдаьлла хӀума а дац дона. ТӀаккха къулхӀ деша а хаьа суна, вал Ӏаср бохуш долу сурат деша а хаьа суна, цхьана ракаӀатехь ламаз бисмал дешча къулхӀ доьшуш, вукху ракаӀатехь ламаз бисмал дешча ал-Ӏаср доьшуш, иштта дан мега ас и, мега, цхьа а галдаьлла хӀума дац, цхьа а телхина хӀума дац дона, мегаш ду иза иштта дан. ХӀора ламаз тӀехь, хӀора ракаӀатехь ахь къулхӀ дешахь мегаш ду дона. Муха делахь хьайна дойуш долу доцу сураташ, ахь уьш иштта доьшуш дахь дона, мегаш ду-кх иза дона, цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахь. ТӀаккха ният муха хила деза дона, ният аьлча вайна дуьххьара дагадогӀуш дерг дукха хьолахь, багахь олуш долу цхьа дешний дона, цхьа формулировка ю иза, амма дона нийса дерг иза багахь ахь ала дезаш дона, цхьа а хӀума дац, айхьа деш долу ламаз, айхьа хӀун ламаз до хьайн ойла а йолуш дона, ахь и ламаз Аллаху акбар аьлла, дӀадихкича иза хьуна кхачаме ду-кх. ТӀаккха цунах хӀун ала деза ас, хӀун ламаз ала деза ас цунах, таравихьаш ала деза ас цунах, я Ӏуьлкъ ламаз ала деза ас цунах, таравихьаш эр ду ахь цунах, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа айхьа деш долчу ламазашех дона массарах таравихьаш эр ду ахь, кхано юха чаккхенгахь айхьа деш долу витаршех витар аьлла доьхкур ду ахь. Нагахь санна уьш дина юха дӀа а вижина, цхьа жимма цхьана сохьтехь делахь, муха делахь, наб бина хьо хьала а гӀаьттина ахь деш долчарах хӀун ала деза, уьш а дона нийсох дерг царах тахӀаджуд аьлча ду. Амма иза важа и шиъ ламаз иза къиямул-лайл буьйсанна деш долчу ламазах ду уьш. И къиямул-лайл буьйсанна деш долу суннат ламаз аьлла и ойла а йолуш, ахь дона оцу ниятца ахь дӀа а дихкина, ахь уьш дерриге а дахь, иза а хьуна кхачаме а ду, мегаш а ду. ТӀаккха хезаш дешаргахь иштта жиммал кхачам бацар ду сан, цхьа проблема ю сан иштта, хезаш доцуш ас дешча, мегар дуй дона, мегар ду, хьалхаваьлла ас деш делахь а мегар дуй, мегар ду дона, галдаьлла хӀума а дац цигахь. ТӀаккха иштта цхьаьна кхетта дан аьтто ца хуьлу дона, иштта хӀораммо ша-ша дича мега иза дона, хӀораммо шен-шен, ша-ша вуьжучохь дича мега иза, мегаш ду иза. Амма вовшах а кхетта дона, цхьаъ хьалха а ваьлла, Къуръан деша хууш верг дона, цо иштта дайтахь дона, иза гуттар диканиг ду, делахь а дона, хӀораммо ша-ша дӀа а хӀоьттина, цо и дахь а, иза мегаш ду дона массарна а. ТӀаккха ракаӀаташ дукха хила деза, и ламазаш дуккха дан деза аса, я Къуръан алсам а доьшуш, ламазаш кӀезгох дича гӀоле ду суна, бохуш долчу хаттарна Ӏеламнаха дона, айхьа цу тӀехь дуккха Къуръан доьшуш, Ахь и ламаз деш делахь, тхо дуккха Къуръан доьшуш ракаӀаташ кӀезга а дина, ламазаш кӀезгоха а дина, дехха а деш дийр ду ахь уьш. Къуръан дукха доьшуш ахь дацахь, тӀаккха гӀолинаг а дона алссам ламазаш дар ду, иза гӀоле ду боху Ӏеламнаха. ТӀаккха и ламаз тӀехь дона, оцу ламаз юккъехь деша дезаш хӀун ду дона, цхьаъ деша дезий ас или суна цхьа хӀума деша хууш ца хилча, галдаьлла хӀума дуй, галдаьлла хӀума дац цул совнаха, ахь деша дезаш хӀума а дац цу юккъехь. Цхьа а бух болуш деана пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелош хилла цхьа а хӀума дац цу юккъехь дона, цо доьшуш хилла. Цундуьхьа хӀора хьайх салам деллачул тӀаьхьа важа ламаз хьайн дӀа а доьхкуш, ламаз дийр ду. ТӀаккха сужудехь, рукуӀехь дона, масалан, вех лаьтташ хилча дона, со кхеташ волчу маттахь, нохчийн мотт хилийла, гӀалгӀайн мотт хилийла, иза муха делахь, со кхеташ волчу маттахь доӀанаш дан мегий ас? Мегаш ду, цхьа а галдаьлла хӀума а дац. Хьо кхеташ волчу маттахь ахь иза дича гӀоле ву а ду, хӀунда ахь дона айхьа деш дерг, айхьа доьхуш дерг ойла а еш, хьайн хилча иза дезох а ду, иза гӀоле а ду. Амма Ӏарб мотт хууш волчо Ӏарб маттахь дехар иза дона шеко йоцуш уггаре гӀолинаг а ду. ТӀаккха сан ракаӀаташ дона масса хила йиш ю, дуккха дан йиш юй иза дона бохуш долчу хаттарна мегаш ду, дуккха а дона, хьайга дан луччул дона ламазаш дан аьтто бу хьан, хӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Салатул лайли масна масна», дона буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀат ду аьлла, цо цигахь цхьа а барам ца хӀоттийна, цундела хьайга дан луччул, хьайн дан аьтто болччул дона ламазаш дийр ду ахь. ТӀаккха вукху хьадисехь ма деана Ӏайшата дийцина долу, радияллаху Ӏанха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархий баттахь я кхечу хенахь, мархий бутт боцчу хенахь 11 ракаӀатал, цхьана риваятехь 13 ракаӀатал са ца волар аьлла. Цунна дуьхьал ца догӀу сан, иза ца догӀу. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз цо чӀогӀа деха деш хилла, тӀаккха иргӀа лаьттачул рукуӀехь Ӏаш хилла иза, рукуӀехь Ӏийначул сужудехь Ӏаш хилла иза, цуьнан ламаз чӀогӀа деха хилла, цундуьхьа дона ракаӀаташ кӀезиго хилла цуьнан. Амма цо ша хьааьлла долчу дашехь, вай хӀинца дийцина долчу хьадисехь, буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀат ду аьлла дона. ТӀаккха шиш ракаӀат бохуш дерг, шиш ракаӀат деш хьайн хьашт ма ду дона, хьайн мел луъу дона ламазаш дан аьтто бу хьан боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха буйна хьалаьцна дона Къуръан делахь я планшет делахь я телефон делахь дона ламаз цу тӀера Къуръан доьшуш, Фатихьа дешначул тӀаьхьа дан мегий ас ламаз? Мегаш ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац дона. Хьайна улле цхьа хӀума а хӀоттийна цу тӀе дона, айхьа рукуӀ дечу хенахь, айхьа тӀера доьшуш йолу хӀума Къуръан хилийла иза, я телефон хилийла иза, я планшет хилийла иза, цу тӀе охьа а йоьдуш дона. Юха хьо хьалагӀаьтташ дона, хьа а оьцуш иштта мегаш ду иза, цхьа а телхина хӀума а дац цигахь. ТӀаккха дона ламаз дан аьтто боцуш хьал хуьлу дона, ламаз деш доцуш долу деношкахь дона, зударш хӀун дича бакъ ду оцу буьйсанашкахь дона, дуккха а доӀанаш дийр ду цара дона, дуккха а Дела хьахавеш дикар дийр ду цара. ТӀаккха Къуръан деша мегий иштта йолчу зудчунна? Мегаш ду, нийса долчу дашехь дона, цунна Къуръан деша мегаш ду, амма Къуръанна дона куьйга дона иштта хьа а лаьцна доьшур дац цо, цу куьйга тӀе кара а доьллина шена Къуръан хьа а диллина ша дӀалуьстучу хенахь. ДӀа а луьстуш, шен коч санна хьалаьцна дӀалистина хилийла я къоламца дӀалуьстуш хилийла, иза муха делахь а дона, куьйгаш, дерзан куьйгаш Къуръан тӀе а ца Ӏуьттуш дона, цо Къуръан дешарх цхьа а галдаьлла хӀума дац дона. ТӀаккха оцу буьйсанашкахь дехча диканиг, дехча бакъахь дерг хӀун ду дона, иза пайхамар ша хьехнарг, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», везан Дела, хьо гечдеш ву, къиношна гечдеш ву хьо, гечдар дезаш ву хьо, гечде ахь суна, «فاعف عني», айхьа хьайна тӀера айхьа деш, хьо дагалаьцна ахь деш доӀа делахь. ТӀаккха чуьрнаш дагалаьцна ахь деш доӀа делахь, «فاعف عنا», тхуна гечде ахь аьлла дона. Иштта доьхур ду. Хьо кхеташ волчу маттахь аьлча дона, вай ма-аллара, кхин а гӀоле ду дона, маьӀна хьо кхеташ хилча, даггарна хиларна герга а ду иза, иншааллахӀ. ТӀаккха и доцурш кхидӀа долуш долу доӀанаш, дуьненан а, эхартан а дика доьхуш деш долу муьлхха а доӀанаш дар дика ду. ТӀаккха вуьшта шен цхьа Дела хьахаварехь дона шена цхьа вирд хӀоттийна дона, масалан, бӀозза дона, субхьаналлахӀ, бӀозза алхьамдулиллахӀ, бӀозза Аллаху акбар. бӀозза ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дона, вахьдаху ла шарика лахӀ бохуш долу и зикар дар дона, бӀозза салават диллар, я бӀозза дона Аятул Курси дешар, я бӀозза къулхӀ дешар дона, иштта цхьа шен Дела хьахавар дона, цхьа вирд хӀоттийна цо иза леладахь оцу буьйсанашкахь. Иза а мегаш ду, дика а ду дона, доккха хайр а ду цуьнца, иншааллахӀ. ТӀаккха гӀолийнарг шен хан хьажа-хьажна, шен мел хан ю, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, ша дӀа а вижина хьалагӀаттавелча, хьалагӀаьттина ша йойъаниг мел хан ю, я дӀа ца вуьжуш Ӏаш хилийла иза дона. Муха делахь ша Ӏибадат санна денъеш йолу буьйсан хан мел ю хьажна, и хан екъа а екъна, цхьа шен раж эр ду-кх вай, раж хӀоттийна, шена цхьа программа а хӀоттийна, оцу программе тӀехь стаг дӀавахча, дуккха диканаш далур ду цуьнга, дуккха дона Ӏибадат дан аьтто бер бу цуьнан, иза гӀоли а ду цунна дона. ТӀаккха цул совнаха донаш цхьа ша, доьзал дайшка боху вай иза дона, цхьа ша дона Ӏибадат дина, цунах тоам бина Ӏадда а ца Ӏаш, шен чохь болчаьрга дона, кӀеззиг бен дацахь а дона, ламаз дайтина, Дела хьахавайтина, доӀа дайтина, жима делахь Къуръан дешийтина дона, Къуръан деша аьтту боцучунна Дела хьахаво аьтту боцуш цхьана цхьаъ вац, цхьанна хьолехь а вац дона. Дуккха Дела хьахор ву цо дона, дуккха дуьненан а, эхартан а диканаш доьхуш, доӀанаш дийр ду цо, къаьстина вайна хӀокху тӀебеанчу балехь, хьолехь, вай дерриге а дона АллахӀе дирзина дона, цуьнга цхьаьнгге дехар долуш, цуьнга цхьаьнгге кхайкхар долуш, цунна цхьаьнгге тӀе болх биллар долуш, вай болх цуьнан цхьаьнгге кара дӀа а белла дона, цуьнга доьхуш, цуьнан къинхетаме хьашт ду-кх вай дона, бусалба стаг цуьнан къинхетаме хьашт воцуш цхьа а хан ян а яц, делахь а дона, хӀокху хоьттина долчу чолхе хьолехь а къаьстина вайна тӀера бала дӀаайбар дона, дуьненан а, эхартан а дика дехар дона, къаьстина дона, алсам даьлла хила дезаш ду вай, оцу хӀумане чӀогӀа хьашт ду вай. Иштта и ду-кх дона вайна хӀокху сохьта, цу хьокъехь ала лиънарг. Сийлахь волчу АллахӀа хӀокху буьйсанашкахь Ӏибадат дарехь тавфикъ лойла вайн массарна, аьтто а бойла вай, хӀара буьйсанаш денйинчарах а дойла вай, дийнахь хьакъ долуш марха кхаьбначарах а, буьйса хьакъ долуш Ӏибадат денйинчарах а, АллахӀ къинхетам а хилла, ялсамани важиб хиллачарах а, жоьжахатех хьалхадойлучарах а дойла вай дерриге а, вай а, вай чуьранаш а дона, массо а бусалба нах малхбалена а, малхбузана а юкъахь мел волуш волу. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга а, бусалба вежарий, йижарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.